Ko peke a kua toa Raukawa I te pōro. Ko kimi hoki a tai karipa I te pākete. Of course, can't come to win it. Te kaumā whātau a tai karipa o Ngāti Raukawa e kai ngā kauana ki te tākoro ki te NBA a te wā. Just playing basketball, playing with the brothers, you know. It's great heritage, tākoro pui tūkohu. I ngā wā katoa no reira ai. Te kaumā toru tau a te ākauroa kohunui o Te Arawa e upoko pakaru ana tāna kapa ki te eke panuku I tēnei whakataetai. Ko ngaronga keme e tori ko tākoro tātou, engari ai, I tino kā te tākoro. Nātinga karato ki te tākoro. I'm pretty happy. I'm pretty happy with my team. I'm not too happy with myself because I missed a lot of Wairoka Adams. Te kaumā whātau a Hunter Adams ko ia te tehi o ngā iramutu o Stephen Adams. Nā reira, kei roto I te whānau ngā pūkenga nui, kia tai atu ai ki te NBA a te wā. Yeah, I'm next Stephen Adams, ready? Ki te uru ki roto te NBA hoki. Ko riwha kua tutuki ngā mahi a ngā tama, a kua nei e ke anō rātau ki te mura o te ahi. Te Kawa Paora, Aukaha.